Патӑрьел районӗнче ял хуҫалӑхӗ мӗнле аталанса пырать? Ӑна вырӑнти влаҫсем пулӑшу параҫҫӗ-и? Патшалӑх уйӑрнӑ укҫапа туллин усӑ кураҫҫӗ-и? Медицина пахалӑхӗ мӗнле шайра? Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫакна вырӑна ҫитсе тӗпчерӗ. Патӑрьел районӗнче ял хуҫалӑхӗ лайӑх аталанать. Кунта уйрӑмах «Красное знамя», «Труд», «Звезда», «Батыревский» хуҫалӑхсене тата «Исток» агрофирмӑна палӑртмалла. Ялта ӗҫлеме пултаракан яшсемпе хӗрсем сахал мар. Михаил Игнатьев ҫакнашкал хуҫалӑхсем пурри районшӑн пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Патшалӑх енчен вӗсене малашне те пулӑшу кӳме шантарчӗ. Инвестицие илӗртме районта майсем ҫителӗклӗ. Пӗлтӗр 15 проект пурнӑҫлама 300 миллион тенкӗ усӑ курнӑ. Ҫавна май ҫӗнӗ 75 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Выльӑх-чӗрлӗх усракансем те кунта чылай. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ 8% ӳснӗ, 5600 пуҫа ҫитнӗ. Аш-какай виҫӗм ҫулхинчен ытларах, 4000 тонна яхӑн хатӗрленӗ. Анчах та ҫитменлӗхсем те ҫук мар. Ял ҫыннине сӗт ыйтӑвӗ пӑшӑрхантарать. Чӗр тавар хакӗ пӗлтӗрхинчен 35% таран чакнӑ. Пӗр литр сӗте халӑхран 14 тенкӗ те 75 пуспа йышӑнаҫҫӗ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, сӗт хакне рынок ҫыхӑнӑвӗсене тата ҫулталӑк вӑхӑтне кура йӗркелеҫҫӗ. Унӑн хакӗ пахалӑхран та килет. Ялта кам-мӗскер хутӑштарнисене сӑйлах пӗлетпӗр. Ҫавсене йӗркелесе ятӑмӑр пулсассӑн хамӑр шайра сӗт хакӗ ӳсесси паллӑ. Михаил Игнатьев сӗт пахалӑхне ҫеҫ мар, пуҫтаракансем хушшинчи конкуренцие те шута илме ыйтрӗ. Ял ҫыннисене фермер хуҫалӑхӗсене йӗркелеме, республикӑра сӗт тирпейлессине аталантарма сӗнчӗ. Вӗсен хушшинче питӗ вӑйлӑ конкуренци. Пӗр-пӗр ял тӑрӑхне, пӗр-пӗр яла кӗртес мар тесе тем те тума хатӗр. Пӗр-пӗринне ураписем шӑтарса яраҫҫӗ, машина кумлаторне кӑларса илеҫҫӗ. Патӑрьел тӑрӑхӗнче уйрӑмах сывлӑх сыхлавне ҫӗнетсе улӑштармалли программа лайӑх пурнӑҫланать. Именкассипе Кивӗ Ахпӳрт ялӗсенче пӗлтӗр фельдшерпа акушер пункчӗсем уҫнӑ. Кӑҫал Татмӑшпа Еншик ялӗсенче те хута каймалла. Ҫапла майпа ял тӑрӑхӗсенче пурӑнакансем медицина пулӑшӑвне вырӑнтах илме пултарӗҫ. Район тӗп больницин котельнӑйне тӗпрен юсаса ҫӗнетме 4 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Тухтӑрсен вӑтам ӗҫ укҫи ӳснӗ. 32 760 тенкӗпе танлашнӑ. Районта пурӑнакансенчен чылайӑшӗ юлашки вӑхӑтра электронлӑ регистраци пулӑшӑвӗпе усӑ курма тытӑннӑ. Ҫавна май халӗ унчченхи пек черетре лармаҫҫӗ. Куншӑн ҫынсем те кӑмӑллӑ. Канашлӑва пӗтӗмлетнӗ май Михаил Игнатьев районта тӑрӑшакансене малашне те ӑнӑҫлӑ ӗҫлеме сунчӗ. Чи хастаррисене патшалӑх наградисем тата тав хучӗсем парса хавхалантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Алена Лизунова.